tere varahommikust, Madis. Kindralleitnant Martin Herem on kaitsejõudusi juhtinud 2018. aastast. 48-aastasena on ta esimene kaitseväe juhataja, kes on teeninud ainult ja ainult vabas Eestis. Kohtume kaitseväe juhatajaga reede hommikul kell 8. Spetsiaalselt meile tekitatud ajaaknas. Kõigepealt aitäh, et te selle hommikus aja meile leidsite oma tihedast päevakavast. See on mu töö. Kas 2022 aasta, mis kohe-kohe lõpeb, läheb ajalukku kui kolmanda maailmasõja algusaasta? No seda saab öelda 10-20 aasta pärast tõenäoliselt. Ei tea. Ma arvan, et maailmasõjana ei lähe, aga kindla taatumine kindla peale. Tere hommikust, Madis Kimmel, Ainar Ruussaar Kuku stuudios ja soovime teile kõigile ilusat Eesti sünnipäeva algust, aga nii ilus ei ole asi Lõuna-Euroopas. Venema alustas Ukrainas sõda. Selle aasta 24. veebruar muutis mitte ainult ühte riiki, mitte ainult Euroopat, vaid kogu maailma. See Venema kallaletung Ukrainale täiemahuline. See hetk on väga ajalooline. Siin võib isegi veidi vaielda, kui palju see kuupäev muutis maailma või muutis inimeste arusaama. Sest tegelikult Venema oli Venema enne, Ukraina oli sõjas Venemaga enne. Ja siis nii edasi, et mõned inimesed teadsid ka enne. Aga selline arusaamine on loomulikult tekkinud ja läbi selle siis võibolla on maailm ka muutunud. Ja. Oma paraadi kõnes olite te tolle päeva kohta väga rahulik. Üldse olete te väga rahulik. Aga kui tihti te tegelikult ärevuse higi otsa eest pühite või peate pühki? See on kõik üks hea näitemäng. Ei... Noh, seda hetke me olime ette näinud ja planeerinud. Nii et selle loomikul enne paraadi meil oli juhtkonnaga juba koosolek. Pärast paraadi kohe oli teine koosolek. Aga teatud tegevused olid kõik ette planeeritud. Nii et ma teadsin, kui ka minu alluvad kuulevad sellest meedia vahendusel, siis nendel ei ole vaja anda korraldusi rohkem, kui me saame kokku. Aga muud tegevused, kui need oleks ka meie suhtes olnud midagi hullemad, siis... Need tegevused oleks alanud nii kui nii. Kas te seda anekdooti olete kuulnud, et räägivad kaks venelast, et Venemaa sõdib Ukrainas NATOga ja kuidas läheb? NATO ei ole veel sõtastunud. Ja ma olen vaadanud Vene meediat niimoodi jupiti ja ma näen ühte teist väga hirmutavat asja, kus nad ütlevad, et ei sõdi mitte ainult Ukrainaga või ainult NATOga, aga NATO satanistidega. Ja see on võttes arvesse siis ka Vene ühiskonna üsna ohtlik, et kuigi kirikus, kui nad käivad vähe, siis kiriku ümber selline näitemäng on päris suur ja niimoodi rääkides satanistidest on võimalik ikkagi ehitada üles sellist püha sõda. Ja selles suhtes ma ütlen ka, et mina ei näe, kuidas iganes Ukraina sõda ei lõppe, et meie suhtes oht väheneks. Need riiklikud ja ühiskondlikud hoiakud ei võimalda mul kuidagi moodi rahul olla, et järgmised 5 aastat midagi ei juhtu või järgmised 10 aastat midagi ei juhtu. Meil ei ole mitte mingit alust, me peame olema valmis. Veel enne jõule jõuab Eestisse kompani jagu USA jalaväelasi ehk kuni 250 meest ja mitmikraketiheit ja HIMARS-i üksus. HIMARS on ääretult võimas ja mobiilne relv, mis erinevate rakettidega varustatult võib väga täpselt lasta 9 kuni 300 kilometri kaugusele, tabades seejuures märki meetri täpsusega. Nad teevad täpselt seda sama, mida nad teeksid olles Poolas, Saksamaal või Ameerikas. Nad harjutavad, aga nüüd harjutavad nad Eestima territooriumil siin olevate üksustega, mitte siis ainult eestlastega, ja teevad seda meie brigaadide või diviisi alluvuses, mis minul on eriti uhke öelda, sest eestlaste alluvusse on antud tänase seisuga 3 tuumariigi väed. Ameerika, Prantsusmaa ja Suurbritannia. Rääkimata sellest, et meil on ka taanlased ja Island.
Viimane okas saavutas vist selle, et tuli 66% kutsutudest. Te ise ütlesite, et see on rahuldav. Jah. See on täitsa tavapärane protsent. See on tavaline ka Soomes, see on tavaline Šveitsis. Ma teiste kohta väga palju ei tea. Ta peab olema minu arvates kuskil 80%. Täna me vabastame umbes 30% kutsututest. Me ise vabastame. Nad ütlevad, nendel on pere, nad on haiged, neil on õpingud, on töö. Samas täpselt samade probleemidega inimesed ikkagi tulevad õppekogunemisel. Ja selle õppekogunemise suhtes, eriti kui me räägime lõkkist, on oluline see, et inimene tuleks kohale. Ta tuleks kohale kas või üheks päevaks. Ta saab vormi selga, me kompleteerime temaga üksuse ja ta keerab otsa ringi läheb koju. Enamus loomulikult peaks ka manööriteks jääma. Aga see esimene ots, et me näeksime, kui kiiresti me üksuse kokku paneme, kes meil siis tegelikult ikkagi kohale tuleb, see on tähtis. Ja siis on 10% neid, kes ütlevad, et nad ei saa kutset kätte. Nad ei tea sellest midagi, nad ignoreerivad. Mis on suures osas vale? Juriidiliselt päris kindlasti, sest et kui Eesti meedia on seda päeva jooksul mitu korda maha öelnud, siis loetakse kutse kätte saanuks. See on natuke see kasvatuse küsimus. Ja siin meil ühteist on teha, kuigi kaitsetahe on täna vist kõrgem kui kunagi varem. Ja päris kindlasti on nende inimeste arv kõige kõrgem, kes ütleks, nad ise osaleksid ja Eestit on võimalik kaitsta. Et mitte mina, vaid Eesti rahvas võib praegult nautida küll sellist üsna kõrg temperatuuril oma riigi eest hoolitsemist, vähemalt mis puudutab sõjalist kaitset. Veel üks NATO küsimus. Millal saab Ukrainast NATO liige või vastupidi äkki peaks küsima, et millal on NATO Ukraina vääriline? Kui me lähtume oma väärtustest, siis peaks NATO Ukraina vastu võtma täna kohe. Aga kuna meil väärtuste kõrval on veel materiaalsed ja ütleme niimoodi elulised huvid, siis tõelmiselt mitte kohe praegu ei saada, aga ma ei oska öelda, kui lähi tulevikus. Et seda ma oska öelda, et see edasi läheb juba kõik selliseks poliitikaks. Venelased on läbi kukkunud Kiievi all. Suur osa või tegelikult kogu Harkovi oblast on tagasi võetud. Nüüd Hersoni linn. Kas me võime öelda, et Vene armee ja venelased on läbi kukkunud? Jaa, selle operatsiooni eesmärke nad saavutanud ei ole. Ei ajaliselt ja geograafiliselt, nii et on läbi kukkunud muidugi. Aga et nad oleksid selle kõik kaotanud, päris kaotanud nad ei ole. Esiteks on suur tükk Ukrainast nende käes. Väga suur osa Ukraina majandusest ja riigist on ju tegelikult ära lõhutud. Kui nende eesmärk oli denatsifitseerimine ja demilitariseerimine, siis võiks öelda, et nad on sellega jõudnud vahepeal poole peale ja nüüd liiguvad tagasi. Nende eesmärk ei ole kindlasti saavutatud ja ma arvan, et nad ei saavuta ka. Nüüd on küsimus, millal nad Ukrainast oma väed ära viivad, et mitte öelda välja lüüaks. Ja enne seda muidugi ukrainlased ei lõpeta midagi. Teistpidi, kas me ei alahinda Venemaad? Neil on väga palju mehi ja tohutu palju jätkuvalt ju relvastust. Ei, mina ei alahinda. Mina tean, et Venemaal on täna nende puruks lastud tankide, ära lastud mürskude ja tapetud inimeste asenduseks piisavalt vahendid. See võib olla toodetud küll 60-ndatel ja 70-ndatel aastatel. Aga seda on kõike võimalik kokku panna ja kasutada ükskõik kas Ukraina või kellegi teise vastu. Nii et mina ei alahinda midagi. Lihtsalt küsimus on selles, kas me näeme seda, et ta oleks oma eesmärke saavutanud. Aga ta ei ole. Tugitooli kindralid on öelnud ka, et nüüd kui on alanud talv, maa külmub, siis on Ukraina tohutu nii-öelda hea koht, kus soomustehnikat kasutada selle lagedate väljade peal. Mis te arvate, kas järgmiste kuude jooksul me näeme suuri pealetunge ühelt või teiselt poolt? Võime näha küll. See vastasseis on seal praegu umbes selline, et Ukraina poolel on tahe võidelda moraal ja ma arvan, et väljaõppe ka nagu kõige kõrgemal tasemel on parem. Samas kui venelastel on parem jätkuvalt tulejõud
ja parem, kui nii saab öelda, on hoolimatus. Et ta saadab lihtsalt hoolimatult, suhteliselt hoolimatult elav jõudu lahingusse, kus nad saavad hukka ja ta saadab järgmise peale. Ukrainased on selles suhtes ettevaatlikumad. Ja nüüd on küsimus, kelle käes on initsiatiiv ja kelle plaan on parem. Kui juhtub nii nagu Harkovis, kus venelaste plaan on vilets ja laguneb kuskilt ära, siis juhtub selline pealetung. Kui venelased on kavalamad, nagu nad olid näiteks Hersonis, kus nad andsid küll linna ära, aga nad ikkagi minu hinnangul petsid kõiki meid, nad ei näidanud viimase hetken, et tegemist on taganemisega. Et nad on ikkagi ka head, ega nad lihtsalt lollakad ka ei ole. Mina arvan, et talv elamise teeb väga keeruliseks kuskil kaevikus. Aga ukrainlaste initsiatiivi ja pealetungi kohalt ma arvan, et see mingit negatiivset rolli ei mängi. Pigem just nimelt, kui need põllud ja väljad on, ei ole enam mudased, siis see annabki võimaluse ratastehnikaga edasi liikuda. Ja kui ukrainlased kuskil mingit mõra näevad, siis nad tõeliselt selle ära kasutavad. Nii et enne jõule võime näha pealetunge küll. Võime, aga ma ei saa kindel selles olla. Kas Shoigu on sõjakurjategija? No seda otsustab mingi kohus. Minu jaoks Venemaa kultuur, selline kaitse või julgoleku poliitiline kultuur on kuritegelik. Selles on kuritegelikul kultuuri elementid sees. Kuidas sa hirmutad kedagi, hoiad hirmu valitsuse all ja lood ise enda reegleid. See on selline vanglasüsteem. Et selles suhtes kogu see kultuur seal ja ma pean selline riigi valitsemise kultuur ja välispoliitikat on kuritegelik. Kindral leitnant Martin Herem, aitäh teile selle intervjuu eest. Tõesti rahulike jõule. Elagu Eesti, Slava Ukraini! Slava Ukraini, teile ka!